complacent, 別に言った、のんきな。deft, 器用な。devious, 遠回りの、曲がりくねった、性格のひねくれた。divergent, 分かれる、異なる、それる。engender, 生ずる、発生する。